Bonjour, dans cette séance, on va parler de l'exploitation pédagogique de l'examen de 2016. اليوم غنتحدثوا على ولا نشوفوا التصحيح ديال l'exploitation pédagogique ديال الامتحان ديال 2016. دونك عطاونا واحد لو بويم ديال هوغو فيكتور هوغو فيكتور هوغو سي ان écrivain ديال 19e siècle القرن 19 وكينتمي للتيار ديال لو رومانتيزم. قلنا لو رومانتيزم هو واحد التيار اللي دار باش ce sont des écrivains qui privilégient, qui emploient très souvent leurs sentiments, qui emploient par exemple le jeu, pronom personnel jeu, c'est-à-dire ils privilégient le moi. Donc ils parlent de leur souffrance, de leur état d'âme, etc. Parmi les thèmes favoris de ces écrivains romantistes, il y a la nature, il y a la fuite du temps, il y a la mélancolie, إلى آخره. Donc عطاونا واحد لو بويم ديال هوغو qui s'intitule Mélancolia et qui est tiré d'un recueil poétique intitulé Les Contemplations. Ça, c'est la première chose. Donc, on va la consigne. Donc, proposez pour une classe du cycle secondaire de votre choix une activité de lecture à partir du poème ci-dessous. Vous pouvez vous appuyer sur les éléments suivants. Donc, une activité de la lecture, le cycle secondaire. Donc, définir un ou deux objectifs pédagogiques de l'activité. Donc, deux objectifs. De présenter différentes étapes de l'activité. 3. Formuler quelques questions pertinentes pour chaque étape. Préciser l'utilisation du tableau dans la conduite de cette activité. Et finalement, montrer le rôle du professeur et celui de l'élève. Bien. Donc, on va la consigne, on va le support. Donc, on la tâche, c'est très évident et c'est très patent de dire qu'il s'agira dans cette tâche-là d'une fiche pédagogique. Donc, là, je vais des éléments qui composent la fiche pédagogique. On peut en citer les objectifs, les étapes de l'activité, les questions de chaque étape. On a également l'utilisation du tableau. On a également la tâche du professeur et la tâche de l'élève. Ça, ce sont les éléments composant la fiche pédagogique. Bien. Donc, à Dinarjan, on a la consigne proposer pour une classe du cycle secondaire. Donc, un cycle secondaire. Le secondaire, on dit secondaire, il y a Tanawi. Donc, Tanawi, on dit Teheli ou on dit E'dadi. D'accord. Donc, on dit le qualifiant, les lycée, on dit le collège. D'accord. On dit cycle secondaire qualifiant, cycle secondaire collégien. Donc, l'exploitation pédagogique, moi, je vais choisir de travailler sur le cycle qualifiant. C'est-à-dire le cycle qualifiant, il est lycée. Donc, on va la deuxième année, la première année du baccalauréat. علاش هذا الاعتبارات قبل ما ندوز الاعتبارات باش انني نجاوب نهار الامتحان على لا ديداكتيك اون جينيرال ولا على لاكسبلوطاسيون بيداغوجيك ولا على ليتود دو كا ولا على لا سيتواسيون بروبليم. راه باش نكون واضح خصني يكون عندي ان جارغون واحد ان اريير بلان اللي هو معتبر باش انني نقدر نجاوب. ماشي انا ما عرفتش بزاف ديال لي كونسيبت وكذا وغادي نمشي نفهم. كاين اللي يقرا هذا كونسيبت ما عرفش واش غادي نقاد فيش واش غادي نقاد التكست. دونك اما الا كنت قارئ انا لا فيش عارف لي زيتاب ديالها الى اخره راه اون فوا نشوف هاد لا كونسيبت غيجيني هاد التمرين هذا تري فاسيل. Donc la didactique là, c'est impossible d'y répondre si je n'ai pas un arrière-plan considérable. Donc je continue. Donc قلنا غادي نختار le cycle qualifiant, غادي نختار la première année du baccalauréat. علاش؟ عندنا d'abord l'écrivain, c'est un écrivain que je trouve dans la première année du baccalauréat avec son roman à thèse intitulé Le dernier jour d'un condamné. Il faut dire que Hugo c'est un écrivain engagé. Ça veut dire quoi engagé؟ اللي كيدافع على بزاف القضايا. Entre autres كنلقاو
القضيه ديال لو travail ديال لي زونفون. هاد لو بويم هذا ميلانكوليا كيهضرنا على لو travail ديال لي زونفون، كيف ما كيهضر لنا هوغو في لو رومان اتيس ديالو اللي هو ديرني جور دان كونداني. كيهضر ليه على اش؟ كيهضر ليه على لا بين دو مور، داكوغ، لا بين دو مور. دونك كيباغي لابوليسيون ديال لا بين دو مور. دونك مزيان دابا اختارينا لو سيكل اللي غنخدمو عليه، اختارينا لاني ولا لو نيفو اللي غنختارو عليه نخدمو عليه. قلنا هو لا بروميير اني دو باكالوريا. علاش؟ حيت عندي ما يسمى بلا بويزي انغاجي في لو موديول ديال الموديول ديال ديرني جور دان كونداني. عندي واحد لا بارتي خصني نخصصها الان بويم انغاجي، كنختارو من راسي وكنجيبو التلاميذ ديالي باش انني نديرو معاهم. ولاحظ بان لو بويم اللي هو ميلانكوليا كيتناسب مع الموديول ديالي، داكشي غندير في الموديول ديالي. باش نعرف هاد القضيه ديال الموديول لي سيكونس اكسيتيرا، درت عليه واحد الكور اللي هو في طور الانجاز. دونك اون فا voir tout cela après. دونك بكل بساطه بلا ما يدخل الانسان بلا والو، موديول يعني اون اوفر. يعني دابا في لو كاليفيون في الليسي كنخدموا لي موديول. عندنا واحد لو travail modulaire، c'est-à-dire je travaille en termes de module. بمعنى في première année du baccalauréat عندنا 3 modules. عندي موديول ديال لا بوîte à réveil، موديول ديال لو ديرني جور دان كونداني، et عندي موديول ديال انتيغون. في دوزيام اني دو باكالوريا عندي موديول ديال ايت اون فان فيو كوبل heureux، عندي موديول ديال لو بير غوريون، et également عندي موديول ديال دونك بير غوريو بوîte بير غوريو ايت اون فان، et finalement عندي موديول ديال كونديت ديال فولتير. في لو ترون كومون عندي موديول ديال اوشون، موديول ديال نوفيل رياليست، اللي سواء غنختار اوشون سواء لا فيسيل الى اخره. عندي موديول ديال لو بورجوا جونتيون c'est-à-dire لو تياتر، et عندي موديول ديال لا نوفيل فانتاستيك ديال تيوفيل غوتيي اللي هي il s'intitule le chevalier double. بكل بساطة ما معنى موديول في لو ليسي؟ موديول تساوي اون اوفر، موديول تساوي اون اوفر، رواية، سي كلير. هذا هو موديول. داك الموديول كينقسم لبزاف د الحوايج. عندنا الموديول كينقسم لينا دي سيكونس، داكوغ. الموديول كينقسم لسيكونس. دوك لي سيكونس كيكونوا فيهم دي كومبيتونس. معنى شنو الفرق بين الكومبيتونس والاوبجيكتيف؟ لا كومبيتونس هي elle est plus lourde en termes de connaissances par rapport à l'objectif, d'accord? Donc elle est plus lourde en termes de connaissances par rapport à l'objectif. Donc chaque compétence, séquence doit avoir une compétence. Le module qui est des séquences, les séquences qui sont les activités اللي كنديروهم des séances. عندنا واحد النوع من décloisonnement ديال هاد les éléments هادو. دونك عندنا موديول كيتفرغ للسيكونس، لي سيكونس كيتفرغوا لي زاكتيفيتي. ملي كنقول اكتيفيتي سواء ليكتور سواء ليكري سواء لوغال سواء لا لونغ، او لي زاكتيفيتي راه كنديرهم في دي سيونس. ودائما في لا سيكونس خصني نلقى اخر حاجه كيكلور لو فيرب كلور. دونك كيكلور لا سيكونس كتكون اون ايفالواسيون. دونك chaque séquence doit se terminer par une évaluation des acquis ديال les élèves pour vérifier s'il a bien compris ou pas. هذه فقط كتوضيح على ما هو الموديول ما هو الى اخره. دونك غندير واحد الدرس خاص على هاد لي نونسيون هادو. دونك maintenant on va lire l'extrait Mélancolia. Où vont tous ces enfants dont pas un seul ne rit, ces doux êtres pensifs que la rivière maigrit, ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules. Ils s'en vont travailler 15 heures sous des meules. Ils vont de l'aube au soir, faire éternellement, dans la même prison, le même mouvement, accroupis sous les dents d'une machine sombre, monstres hideux qui mâchent, on ne sait quoi dans l'ombre. Ils ne sont dans un bagne, anges dans un enfer. Ils travaillent, tout est d'airain,
tout est de faire. Jamais on ne s'arrête, jamais on ne joue. Aussi quelle pâleur, la cendrée sur leurs joues. Elle fait à peine jour, ils sont déjà bien là. Ils ne comprennent rien à leur destin. Et là, قبل ما ندوزو لا فيش بيداغوجيك اللي غنقادو في هاد ليكسبلوطاسيون بيداغوجيك خصني نفهم كيفاش كنخدمو في لو ليسي، الطريقه ديال العمل ديالنا في لو ليسي. دونك في الليسي مختلف على الكوليج توتالمون في طريقه العمل، بمعنى ان في الليسي الاستاذ عنده حريه اكبر بارابور لو كوليج. يعني الكوليج كنبقى تابع المقرر، خصني نكتب لوبجيكتيف اللي كتبين لي في المقرر، خصني نكتب لا كومبيتونس اللي كتبين لي في المقرر الى اخره. الوغ كو لو ليسي نو، دونك جي بلوس دو ليبرتي. الان غادي نعطيكم ان بيتي ابيرسو على لا مانيير دون طرافاي في لو ليسي. دونك في الليسي كنخدمو اون تيرم دو بروجي بيداغوجيك، كنتحدثوا على مشروع البيداغوجي. البروجي بيداغوجيك ما معناه بكل بساطه هو كنشد واحد لو موديول، كنشد واحد لوفر بحال مثلا لوفر ديال لو ديرني جور دان كونداني. هاد لوفر كنسميها ان موديول، داكوغ. هاد لو موديول كينقسم لبزاف ديال لي سيكونس، داكوغ. هاد لي سيكونس كيكون فيهم دي كومبيتونس، مفهوم؟ لا سيكونس كيكون فيها اون كومبيتونس والدرس كيكون فيه ان اوبجيكتيف، مفهوم؟ لا سيكونس كومبيتونس والدرس كيكون فيه اوبجيكتيف. علاش؟ حيت لا كومبيتونس elle est considérable, elle est très lourde en termes de connaissances par rapport à l'objectif. C'est clair? Donc, la compétence, l'élève غادي يعرف ويفهم الدرس، ولكن ان جور لوطر غادي يستعمل داكشي اللي عرف من قبل. هنا كنتحدث على اون كومبيتونس، حيت لا ديفينيسيون ديال لا كومبيتونس هي لا كاباسيتي دو موبيليزي intégrer des ressources afin de solutionner une situation de problème. Donc, بلا ما ندخل في لي ديتاي، دونك قلنا بروجي بيداغوجي كينقسم لنا دي موديول. ما هو الموديول؟ هو اون اوفر ليتيرير. هاد لو موديول كينقسم لنا بالضرورة تينقسم لنا لي سيكونس. فهاد لي سيكونس كنحدد لكل سيكونس واحد لا كومبيتونس ديالها، مفهوم؟ هاد لي سيكونس تينقسموا حتى هما لي زاكتيفيتي، سوا لاكتيفيتي دو ليكري، لا ليكتور، لا لونغ ولا لورال. هاد لي زاكتيفيتي سوا كيكونوا اون كلاس ولا اور كلاس. قل لا إله إلا الله. دونك لي زاكتيفيتي سوا اون كلاس سوا اور كلاس. واخر حاجه كتكون عندي في لا سيكونس، غنشوفوا هادشي بالتفصيل في درس اخر. اخر حاجه كتكون عندي في لا سيكونس هي واحد ليفالواسيون. دونك دائما لا سيكونس كتنتهي بواحد ليفالواسيون. نعاود نشرح. الا بغيتي بحال مثلا واحد الشجره ديال تفرعيه، غادي نشد بروجي بيداغوجيك، غادي ننزل منه موديول غنزل منه سيكونس غنزل منها اكتيفيتي غنزل منها اون كلاس اور كلاس، اي فينالمون غنكتب لتحت اخر حاجه ايفالواسيون. هذا هو لو بروجي بيداغوجيك، هذا هو التصميم ديال لو بروجي بيداغوجيك في لو ليسي. دونك غندوزو دابا لا فيش بيداغوجيك اللي فهمنا كيفيه تدريس اللغه الفرنسيه في لو ليسي. غندوزو دابا ديراكتومون باش نشوفو الحاله ديال لو بويم اللي عندنا باش نقادو منه اون اكتيفيتي دو ليكتور. دونك ملي كنتحدث على لاكتيفيتي دو ليكتور، انا في النشاط ديال القراءه وفي لا ليكتور في الليسي عندنا بليزيور ميثود اللي كنادوبتيوهم على حساب لو سيبور اللي عندنا وعلى حساب لوبجيكتيف اللي عندنا في الدرس. عندنا باغ اكزومبل لا ليكتور ميثوديك، عندنا لا ليكتور اناليتيك، عندنا لا ليكتور سيليكتيف. بلا ما ندخلو في التفاصيل ديال كل وحده غنخص عليهم درس اخر خاص. دونك هنا غادي نختارو لا ليكتور ميثوديك، وكل ليكتور راه عندها لي زيتاب الخاصه ديالها. سي كلير؟ كل ليكتور عندها دي زيتاب ا سويفر. دونك عندنا لو بويم اللي هو بويم ديال هوغو، سي ان بويم انغاجي، داكور، qui parle du travail des enfants. فأنا غادي نربط بين هاد لا بويزي engagée pardon et le poète également. غادي نمشي وغادي نشد هاد لو سيبور هذا وغادي نخشيه فاش؟ غادي نخشيه في لو موديول 2. هاد لو موديول 2 هو لو ديرني جور دان كونداني زائد بويزي انغاجي. علاش؟ جو سي كو كاين شي واحد ما يفهموش، غادي نشرح. غنشد هاد لا بويزي انغاجي اللي هي ميلانكولي وغنخشيها في موديول
جوج. علاش؟ حيت في لي زوريونطاسيون بيداغوجيك في التوجيهات التربويه تيقول لي شوف انت كاستاذ بغيت تبدا لنا بالموديول رقم واحد اللي هو لا بواط ميرفي، من نساليه غدوز لو موديول رقم جوج اللي هو لو رومون اتيز اللي هو ديرني جور دان كونداني زائد كلكو بويم اونغاجي تختارهم ديرهم التلاميذ ديالك، عاد بغا تسالي العام باش بلا تراجيدي مودرن ديال انتيغون زائد كلكو بويم ايبيك. داكوغ؟ بمعنى خصني نحترم هذا التسلسل هذا، ماشي نبدا ماشي نبدا بلوغمون اتيز نبدا بكذا. يعني التوجيهات التربويه تيقول لي شوف بدا بهادي هادي ما خصنيش انا نخرق داك لوردر. فهم؟ دونك باغ اكزومبل انا بادي عام، بديت بلو رومون اتيز، دونك سي فور اللي خصني نبدا باللو رومون اوتوبيوغرافيك باش نحافظ على التسلسل ديال ونحترم ايغالمون هذاك التوجيهات اللي كاينه في هذا لو بي دي اف ديال التوجيهات التربويه اللي دايره الوزاره. دونك موديول رقم واحد في التوجيهات التربويه هو لو رومون اوتوبيوغرافيك لا بواط ميرفي. رومون رقم جوج هو لو ديرني جور دان كونداني. رومون لا بيس ديال رقم ثلاثه ولا لو سيبور ولا لوفر رقم ثلاثه هو اونتيغون. واش غنشد هاد لا بويزي اونغاجي نحطها في لو رومون اوتوبيوغرافيك؟ لا، حيت الموضوع سا غيان افوار. واش غادي نحطها باغ اكزومبل نشد هاد لا بويزي اونغاجي اللي هي ميلانكوليا نحطها في لا تراجيدي مودرن؟ سا غيان افوار. دونك غادي نشدها ونحطها في الموديول رقم جوج، نحطها تحت عنوان الموديول رقم جوج، حيت هناك علاقه بين لو رومون اتيز ولا بويزي اونغاجي. علاش؟ حيت لا فيزي ديالهم جوج سي دو ترانسميتر دو فييكولي ان ميساج. دونك وفي التوجيهات التربويه ايضا تيقول لي شوف استاذ منين تسالي لو رومون اتيز ولا اون فور اي ميزور بالموازاه مع انك تخدم لو رومون اتيز خاصك دير لهم دي زيكزامبل ديال لا بويزي اونغاجي. هادشي اش كنقول لكم في الاول، خصني باش نجاوب على سيتوياسيون بروبليم ولا الاكسبلوطاسيون بيداغوجيك عندي ان غير بلان اللي هو كونسيديرابل، خصني نكون عارف شحال من حاجه. دونك غنشد هاد لا بويزي اونغاجي وغادي نحطها في لو موديول رقم جوج. علاش؟ حيت في التوجيهات التربويه ديجا قالوا لي لو موديول رقم جوج هو داني جور دان كونداني اللي هو رومون انتيز كيدافع على فكره ديال لانولاسيون لابوليسيون ديال لا بان دو مور، وعندنا لا بويزي اونغاجي. دونك هاد لو بويم انتيتولي ميلانكوليا غنشدو وغنديرو تحت حيت كيف ما قلت لكم في الاول في لو ليسي عندنا واحد النوع من لا كاتيغوريزاسيون، عندنا واحد التصنيف، عندنا بروجي، عندنا موديول، عندنا سيكونس، عندنا اكتيفيتي، اخر حاجه ايفالياسيون. داكوغ؟ دونك بور لو موديول غادي نختارو باغ اكزومبل غادي نبداو بلو بروجي. اول حاجه غنبدا بها هي البروجي. دونك بور لو بروجي اختارينا نقولوا la production de différents textes argumentatifs. Donc le projet اللي غنخدم عليه انا في لو موديول ديالي غنخدم على la production ديال les différents textes argumentatifs, quels que soient des poèmes, des romans à thèse, des essais, etc. هادو كيتسمى ان بروجي اللي هو ان بروجي كونسيديرابل. هذا بروجي كتبتو حددتو مزيان. اش كيجي من ورا بروجي؟ الموديول باين هو الموديول رقم جوج اللي هو رومون اتيز اللي هو ديرني جور دان كونداني. دونك الموديول راه هي لوفر. من بعد لو موديول عندي لا سيكونس. فهم؟ حيت لو موديول كينقسم كما قلنا من قبل بزاف ديال لي سيكونس، كل سيكونس كنحدد لا كومبيتونس المستهدفه، الكفايه المستهدفه منها. دونك نسميها سيكونس رقم واحد. فهاد لا ليكتور لاحظوا معايا مزيان، لا ليكتور في الليسي غالبا كتكون عندي ليدونتيفيكاسيون. l'apprenant il doit identifier خصو يتعرف على، دونك ديما خصو يدير واحد لاطاش ديال ليدونتيفيكاسيون. دونك لا كومبيتونس اللي غنحدد لها هاد لا سيكونس c'est de identifier le message véhiculé. Pardon, ماشي لا كومبيتونس، je voulais dire la séquence. La séquence خصني نعطيها واحد العنوان. دونك العنوان اللي غنعطي لها لا سيكونس ديالي هو identifier le message véhiculé par un roman à thèse. Donc par un roman à thèse اللي هو dernier jour d'un condamné. و la séquence خصها تكون عندها une compétence. داكوغ؟ خص تكون عندها واحد لا كومبيتونس. كل سيكونس خص تكون عندها une compétence. كل درس خصو يكون عنده ان اوبجيكتيف. هذا ما كان. دونك شفنا لو بروجي،
سمينا produire différents textes argumentatifs. شفنا le module اللي هو deuxième module roman ديال dernier jour d'avant-année. شفنا la séquence identifier le message véhiculé par un roman à thèse. الآن غندوزو la compétence ديال هاد la séquence. هاد la séquence غتعطيوها une compétence. Donc la compétence اللي غنعطيو هاد la séquence هي lire et étudier un roman à thèse. خص أن التلميذ يكون قادر أنه يقرأ ويétudier وياناليزي لو رومان ا تيز. هذا هو لا كومبيتونس المستهدفه من هذا لو بروجي ديالي. دونك شفنا بروجي، شفنا موديول، شفنا سيكونس. السيكونس عطينا اون كومبيتونس. غندوز دابا لاكتيفيتي. لاكتيفيتي عندي لا ليكتور، وهذا ليكتور خصني نحدد واش غنادوبتي لا ليكتور سيليكتيف، لا ليكتور ميثوديك، ولا لا ليكتور اناليتيك. دونك غنختار لا ليكتور ميثوديك. داكوغ. من بعدها غادي ندير لو تيتر ديال لا لوسون. لو تيتر غنكتب العنوان ديال لو سيبور ديال التكست اللي عندي اللي هو ميلانكوليا. من بعد غندوز لوبجيكتيف. شنو هو الهدف من الدرس؟ الهدف من الدرس هو ايدونتيفيي لو ميساج فيكولي باغ ان بويم انغاجي. من بعد غنشوف لي زوتي بيداغوجيك اللي غنستعمل، سواء لو طابلو، سواء دي زيماج، سواء دي ديسان، سواء ان فيديو بروجيكتور اكسيتيرا. هاد عندي لي سيبور. Les supports. Donc, dans ce cas-là, c'est un texte chez les élèves, soit dans leur livre, etc. Et j'ajoute les prérequis. Même les prérequis, donc on a prérequis. Donc, on a un prérequis, prérequis. Les prérequis, au moins, donc les حوايج اللي خص نكون déjà التلميذ عارفهم باش انه يفهم الدرس ويمشي في الدرس كما يجب. Donc, prérequis, ça veut dire des connaissances indispensables pour que l'élève comprenne et mène bien le cours. ومن بعد كنبدا في الجدول ديالي. من الأحسن دائما الجدول كتكون عبارة عن جدول باش نكون خدام ألاز. دونك un problème اللي وقع ليا سي كو هاد l'étape consigne activité de l'enseignant, activité de l'apprenant ou ديك la durée تحولوا ليا للفوق، اما هما راه تيجيو لتحت. غيكونوا لتحت ديال هاد السيبور هذا، لتحت ديال لو تكست. دونك غير هادي سي جوست اون ريمارك باش ما يتصابكمش واش درت انا الفوق، ما بغاوش يرجعوا ليا باقي لتحت، خليتهم تما. دونك غنحط لو سيبور ديالي اللي هو لو بوين. نحطو لكم هكا باش تشوفوه تقرا، فهمتوا باش ما يتلفش الانسان. دونك اول حاجه كنبدا بها ايطاب مراحل الدرس. عندنا لا كونسين التعليمه، عندنا لاكتيفيتي ديال لونسينيون اش كيقول لونسينيون، اكتيفيتي ديال لابرونون اش كيقول لابرونون، ولا ديوري ديال شاك ايطاب. سي كلير. دونك غنشوفوا دابا لي زيتاب ابري افوار لو مثلا عندنا لو تكست اكسيتيرا. بغيت نبدا الدرس ديالي مثلا في لا ليكتور ميثوديك. عندنا مراحل اللي خصني نحترمهم. اول مرحله هي avant de commencer les étapes, je voudrais juste signaler que la lecture méthodique le fait de faire participer activement l'élève. Il relie constamment l'observation et l'interprétation. À deux parmi les caractéristiques de la lecture méthodique. Donc, avant de la lecture méthodique, il y a la mise en situation. Mise en situation, ça veut dire je mets l'apprenant dans le bain. Ça veut dire كنجعلو يعرف شنو هو عن طريق اسئله غير مباشره شنو هو الدرس اللي غادي يكون عندنا اليوم. Par exemple, pour le mettre dans le bain, je vais lui poser la question: que pensez-vous du travail des enfants? Êtes-vous d'accord ou non avec donc le travail des enfants? Avez-vous rencontré des enfants qui travaillent? Donc on m'a répondu oui, non et pourquoi. D'accord. D'autres questions: comment vous trouvez le travail des enfants? Est-ce que c'est facile, c'est difficile, etc. آخر حاجة في la mise en situation دائما هي l'annonce de l'objectif. J'annonce l'objectif ديال la leçon اللي هو identifier le message véhiculé par un poème engagé. C'est clair. Donc l'apprenant il pose des questions. La tâche de l'apprenant pose des questions pour mettre l'apprenant dans le bain. La tâche de l'élève هو mobiliser ses prérequis. Mobiliser ses prérequis pour pouvoir répondre aux questions du prof. La durée va être 5 minutes.
المرحلة الثانية كندوز لها هي l'identification du texte. Là, on pose des questions sur les éléments comme le genre du texte, le type, le courant littéraire, le registre, etc. وفي l'identification كنبداو بأول حاجة هي la situation ديال le passage, situation ديال l'extrait. Donc situer cet extrait là. Donc les élèves rigolent par exemple ce passage est extrait du poème de Mélancolia écrit par Hugo et publié en 1846. Quel est le genre du texte? C'est un poème. Quel est le registre? Donc, la tâche le professeur, donc, il fait observer les éléments qui vont aider à comprendre le support. Il fait observer, donc ces élèves doivent observer les éléments qui vont les aider à comprendre le support, à savoir ce texte-là. Les élèves, dans leur tâche, ils vont observer le support, c'est-à-dire le texte. Observation, ça c'est très important. ثاني مرحلة كندوز لها من بعد l'identification. Donc pour la durée ديال المرحلة ديال l'identification du texte هي 10 دقائق 10 minutes. Donc ça va donner 15 minutes. خمسة ديال la mise en situation زائد 10 ديال l'identification, ça va donner 15 minutes. ثالث مرحلة هي المرحلة ديال hypothèse de lecture. D'accord. المرحلة ديال les hypothèses de lecture. في المرحلة ديال les hypothèses de lecture, on demande aux élèves de dégager les idées, par exemple les thèmes susceptibles d'être étudiés, ça veut dire les axes de lecture. Donc par exemple, qu'est-ce qui vous paraît intéressant à étudier? لكن قبل ما ندخل مع الأسئلة هادو كنبدا بلا lecture silencieuse كنخليهم يقراو. Puis la lecture magistrale, ça veut dire la lecture magistrale, le professeur اللي كيقرا. D'accord. عاد كيعطي التلاميذ حتى هما يقراو بدورهم. Donc parmi les questions qu'on peut donc leur poser, par exemple, quel est le sujet dont parle le texte? La réponse est il y a le travail des enfants. Deuxième question, à quelle personne est rédigé le poème? Troisième personne du pluriel, ils vont, etc. Quel est le message que l'écrivain, pardon, que le poète veut transmettre? C'est lutter contre le travail des enfants. Donc la tâche le professeur, c'est émettre des hypothèses, plutôt faire amener les élèves à émettre des hypothèses de lecture. La tâche des élèves, c'est d'émettre des hypothèses de lecture. La durée, c'est 5 minutes. Il y a les axes de lecture. Les axes de lecture, donc on écrit sur le tableau les axes à développer. Les élèves, ils contribuent à formuler ces axes de lecture à partir de leurs hypothèses émises. D'accord? Par exemple, le premier axe de lecture, on va le nommer l'état d'âme du poète. On va leur poser des questions sur l'état d'âme du poète. Dans quel état d'âme se trouve le poète? L'indignation, la colère. Qu'éprouve-t-il? Il éprouve la pitié envers ses enfants-là. Tiré du texte des phrases qui le montrent. Par exemple, il y a le vers innocent dans un bain, ange dans un enfer. Et là, donc on a une sorte de... Donc le poète, il s'apitoie pour ces petits-enfants-là qui vont travailler dans des conditions minables. Par exemple, je peux leur demander de relever du texte le champ lexical de la pitié. Par exemple, 12 êtres pensifs, 15 heures sous les meules. Jamais on ne s'arrête, jamais on ne joue. Ça veut dire que ces enfants-là ne s'arrêtent pas, ne jouent pas. Par exemple, nous avons accroupi sous les dents d'une machine sombre. Donc, tous ces vers-là, ils signifient la même chose. C'est que ces enfants-là, ils sont dans une situation lamentable, dans une situation qui est sordide. Et finalement, je peux leur poser la question, que demande-t-il à travers ces paroles? Ça veut dire le poète, à travers ses paroles, à travers ce petit extrait, qu'est-ce qu'il demande? Il demande de lutter, tout simplement, c'est la réponse de mes élèves, il demande de lutter contre le travail des enfants. Parce que, comme nous l'avons bien dit au début, c'est que ce monsieur Hugo est un écrivain engagé. Dans la tâche le professeur, il fait identifier l'état d'âme du poète. Il fait amener les élèves plutôt à identifier l'état d'âme du poète. Les élèves, eux également, donc, cherchent l'état d'âme du poète. Ça veut dire qu'ils dégagent, est-ce qu'il est heureux, malheureux,
colérique, etc. Donc, également, elle fait amener les élèves à relever du texte le champ lexical de la pitié. Les élèves donc cherchent le champ lexical de la pitié. Et troisième tâche de l'enseignant, c'est amener les élèves ou leur demander de chercher la visée du narrateur, ça veut dire son message. Les élèves également, donc ils cherchent le message transféré et véhiculé par ce poète-là. هذا premier axe de lecture. Un deuxième axe de lecture, même un axe de lecture, بحال قلنا واحد الفكرة عامة إلى آخره. Voilà le thème principal. Donc, le deuxième axe de lecture, la dureté du travail industriel. Donc, ici, le professeur, donc, euh, il fait amener les élèves à extraire ou à tirer la vision adoptée par l'écrivain ou par le poète dans son poème. Est-elle une vision positive, est-elle une vision négative, etc. Donc, comme consigne, il peut leur poser la question, quelle vision porte le poète pour le travail des enfants? Les élèves vont répondre, une vision négative. Le professeur justifie votre réponse. Par exemple, les élèves donc peuvent faire recours au poème et chercher le vers dans lequel il dit jamais on ne s'arrête, jamais on ne joue. C'est-à-dire que ces enfants-là sont incarcérés dans ce métier, pas même un métier, mais c'est dans cette corvée, c'est-à-dire dans ce travail pénible. Donc, troisième question, quel type de phrase attire l'attention dans cet extrait poétique? Donc, nous remarquons qu'il existe des phrases interrogatives. Donc, le professeur va dire à ses élèves, de quel type de questions s'agit-il ici? Donc, ces questions-là, elles sont des questions dites rhétoriques. Pourquoi elles sont rhétoriques? Parce que ce sont des questions qui n'ont pas besoin de réponse. Parce que lorsque, par exemple, Hugo dit, lorsqu'il dit dans le premier vers, où vont tous ces enfants dont pas un seul nourrit? كيطرح التساؤل وراه عارف الإجابة على التساؤل هو أنهم كيمشيو للعمل كيجيو من الخدمة. دونك هنا كتسمى اون كيستيون ريتوريك، ستادير ما كنتسناش الإجابة، كنكون عارف ديجا الإجابة، هي كنطرحها pour influencer, pour insister sur une idée. Là, je dis à l'enseignant, donc l'enseignant amène les élèves à dégager la vision du poète, est-elle négative, positive. Et donc les élèves donc, ils cherchent la vision, ils la dégagent. également في la consigne عندنا سؤال آخر كيطرحوا السؤال ممكن نطرحوا كسؤال هو quel est le message que Hugo cherche à transmettre. Donc les élèves يقولوا لي abolir ولا annuler le travail des enfants en France. Donc هذا هو la troisième question l'axe الثاني اللي هو la dureté du travail des industriels. Donc les tâches de l'enseignant قلنا faire identifier ou amener les élèves à dégager la vision du poète. Également, dégager le message véhiculé par le poète. Les élèves donc ils cherchent la vision et ils cherchent le message. آخر حاجة ولا قبل كتكون عندي هي les traces écrites. Les traces écrites ça veut dire داكشي اللي غينقلوا التلاميذ في لي كايي ديالهم. Donc كنخدم sous forme d'un tableau. Donc la trace écrite il est toujours dans la lecture méthodique, c'est une synthèse. C'est une synthèse élaborée avec la participation active des élèves. Donc, par la participation des élèves, on essaie de rédiger sur le tableau une synthèse générale sur ce qu'on a vu dans l'analyse des axes de lecture, tout en mentionnant l'intérêt du texte dans la trame. Donc, quand un tableau, genre du texte, c'est un poème. Ou quand dire les axes de lecture, ça veut dire les axes de lecture اللي خدمنا عليهم, d'accord, في la phase ديال les axes de lecture. Donc la trace écrite, on dit genre du texte, c'est un poème. Les axes de lecture, là, Victor Hugo insiste sur la dureté du travail des enfants. Les procédés stylistiques, ça veut dire soit les registres, soit les figures de style.
l'istamel. Donc elle emploie une hyperbole et une répétition renforçant le caractère répétitif du travail. Pour Hugo, le monde de l'usine est comparable à l'enfer. L'indignation et la colère